30 rupees. 30 rupees? Wow, nwng pori tong, college o pori tongo? Hambai, ang to college paibai jak. Paibai jak na? Actually, chwng tangwi phaikha saidi man. Ang nukha norok chini Tiprasa rok borok bwchai nai omo phal tong khe chwng uansukha kaisa borok ni small business khai tong mano hindi kisa support khailai man tong. Norok bo nugui tong ha khe nwng koita ni simi achuk omo? Chwng tini 3:30 ni simi phai mano. Everyday da achuk? Everyday ya, tini ni first tini bo. Tini first? Oh, wow. Mister Koloi Fruit Salad. Wow, best of luck. Hambai. Nini first day ono chwng phaikha na? Hambai belai, hambai na. Norok bo borok no yang MBB college thangmani phaising lama o borok bwsa phaio. Nukha hwnkhe boni oro ni o phai fruit salad chadi because omo hebo healthy and borok no chubamani bo kwlainai he de chini borok borok chubaya khe saboni chubanai ba. Hambai belai ni hambai. Hwnkhe chini, kainwi ridi. Chini norok tini first, ani je somoi ang start khaio, o somoi norok phaimani ang belai ni lucky feel khaio. Oh, good luck, good luck. Hambai. Kaham norok phaimani. Business. Chalo. Thank you, hambai. Kainwi ni? Kainwi ri. Ang iko boni stall ni mung. Bono sini narwk bai, bono nukha khe. Boni dogano phaidi, jotono bono support khaibai di.